Maka geuyue tôb, ulée tôb, silop pakai. Ha, sunat na pakai silop, walaupun pakai, peue pakai silop, man sép gleh WC, gleh WC tanyoe ngon seumeujid. Ha? Gleh WC tanyoe ngon rumoh ureuëng laén. Dan tidak disunatkan akan membawa sesuatu di atasnya WC akan nama Allah dan Rasulnya Allah. Ha, baik bak inci nyan keudeh nyang geubi sinan, atau bak péng dirham, sesuatu yang ka teutulis nama Allah dan nama Rasulullah, bék tamé lam WC. Wala yadkhulu baital ma'i hasirar ra'si. Dan jangan masuk yang seseorang akan WC baital ma hal keadaan itu terbuka kepala. Karena tanyoe akan le amal tu, le menghayal udeb. Maka geuyue tôb ulée. Tatamong WC nyan sunat tôb ulée. Bék le menghayal. Jadi teungoh taduek menghayal, teungoh taseumbahyang, hana toe-toe pikiran. Wak phon tanyoe. Karena ka tabi geurak syaitan lam WC. Ya, nyan ban. Maka geuyue tôb, ulée tôb, silop pakai. Ha, sunat na pakai silop, walaupun pakai, peue pakai silop, man sép gleh WC, gleh WC tanyoe ngon seumeujid. Ha? Gleh WC tanyoe ngon rumoh ureuëng laén. Adak meukilat-kilat WC nyan WC. Ha? Adak meukilat pih taboh keramik, marmar, kaca di dalam mandum peunoh. Ha? Nyan teutap WC, teumpat dimukubang syaitan inan. Yang namanya WC teumpat dimukubang syaitan. Meukiban tapeugah, manyét nyoe ka beda udeb. Meunyoe ureuëng jameun WC lam uteuen ideh. Watée geujak toh ék, keudeh u luwa geuteubiet. Geujak peuplueng ék nyan, bék na i rumoh. Tanyoe i rumoh toh ék, dari uteuen woe u rumoh jak toh ék. Ambil ka beda. Ha? Ha. Ikubang syaitan inan. Maka geubaca doa dan disunatkan bahwa berkata di ketika masuk, "Bismillahi a'udzubillahi minasy rijsi an-najsi al-khabisi al-mukhbis asy-syaitanir rajim." Nyata biasa, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Nyang ka jeuet inan doa, meunyoe peureulée panyang lom, "An-najsil khabisil mukhbisi syaitanir rajim." Baca doa, "Ya Allah, lôn meulindong dengan Allah daripada syaitan." Karena inan teumpat keumubang syaitan. Maka bék treb that, bék iktikaf inan. Ha? Bék sulok inan, bék tawajuh. Ha? Bék tawajuh lam WC. Dan pakon treb that ureuëng dum bék. Asai ka lheueh nyan, meunyoe kira-kira pruet sakét tu gisa lom. Ha? Tentu gisa lom. Ladôm peuhabéh rukok sibak inan. Upah habéh rukok. Hana gét, ata nyan.